Suna ornissavaatiaapallutit. Oqassappugut naalallutit qassissaamisiuaata. Una nipilersuut sakkortusinnaasumik oqariartuutilik sapaatiummat nittartakkatigut saqqummersinneqarpoq. 46.000-iniit ikinnerunngitsuniit takuneqalereersimalerpoq oqallitsiteqalunilu. Taassuminngaanniillu nipilersuummik taalliortoq angut inuusuttunnguuvoq 14-inik ukiulik. Kalaalisaninni akinni isikkortuttorsuit kalaaliunera pillugu taajorlunga. Taalliortoq tassaavoq Josef Tarrak Petrussen. Taalliani Tupilak unnuk ataatsip ingerlanerani suliaraa. Soorlu qallunaat pillugit, soorlu qanoq ittarnersut uannut taamani, taavalu kalaallit qanoq innersut soorlu. Taava balanceqartinniarisallugu qanoq pinerpoq. Taava taanna misigissutigissasut atorlugu soorlu tamarmik eqqorusullugu. Josef Tarrak Petrussen Danmarkimi efterskolerluni aqqusaarsimasani taalliami Tupilammi oqaluttuarai. Kammalaatigalu ineratsinninngaanniit ammatiinnarlugu efterskolerluta anillakkatta. Taava isertoqarluni, tillinniartoqarluni, taava papiaskummimmi nazistiilisarneq ataaseq. Taavalu aamma tassani oqarpunga ilinniartitsisut oqarfigaannga. Nuannarinngilakka kalaallit eqqarsarneri, ilinniartitsisut taama oqarfigaannga. Tamakkuuppullu Josef Tarrak Petrussenip misigisartakkani taalliamini ersersinniagai. Inuit paasitilaarlugu taamaattoqarpoq, qanoq pineq tunuunnapajussinnaanngilarput. Qanoq aamma ilaa soorlu hjemløse, kalaalioriarmat. Taava uanga nipangersimaannarluta. Soorlu tamakkua. Nutaarsiassaqarfinni assigiinngitsuni qulequtaritinneqarpoq kalaaleq qallunaanik akeqqisimaartoq. Tamannali inuttaata nammineq ima nassuiarpaa. Qanoq pineq tusaagaanni aamma kalaaleq kamappalussinnaavoq kisiannili aamma. Ila oqanngilanga tassani videomi kamappunga. Oqaaseqanngilangaluunniit kamallunga. Kisianni taamatut nipeqarpaluunniarpoq. Josef Tarrak Petrussen allallu suleqatigalugit musikvideo Tupilak suliaraa. Maanna albummi suliarileruttorpaat. Tamaasa imariisarpaat qanoq pineq. Kisianni sakkortuusattukasiupput. Ilimanarpoq kamattoqqissaaq. Aatsaannguaq oqaatigaara 14 ukioqartoq, kisianni 17 ukioqarpoq, kukkuneralu ajuusaarutigaara. Josef Tarrak Petrussen aqagu pingasunngornermi Nuummi Tivolimi tusarnaartitsissaaq. Massakkullu maani pulaartoqarpunga Mads Pedersen Projectikkuninngaanniit, John Olsen Nuukporsiminngaanniit. John Olsen, taamatut inuusuttut nipilersortartut aamma saqqummernerat qanoq pingaaruteqartigiva saqqummertassatut? Assut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu maannakkut taamatut saqqummersitsigut taava tupatsitsinngaatsiarlunilu. Soorlu aamma Projectikkut aamma saqqummersitsimmata 2003-mi aamma taamatut oqallitsitsinngaatsiarnikuusut. Taava maannakkut aamma taamatut saqqummertoqarnera assut oqallitsitsinngaatsiarnissaa aamma ilimagaara. Aamma qujanartoq aamma taamatut tamakku ulluinnarni inuit ataasiakkaartut immaqa eqqartuinnartaraluarpagut, taava maannakkut aamma oqaasinngorlugit saqqummertoqarnera aamma oqallitsitsinngaatsiarnissaa aamma ilimagaara, aamma tamanna aamma peqqinnartuuvoq. Maasi, illit una nipilersuut qanoq isumaqarfigaajuk? Takoqqaarakkit eqqarsarpunga kiisami. Ukiut qulit sinnerlugit allannguerusuttumik saqqummertoqarnikuunnginnama. Massakkut kiisami qunusuilluni oqallissaarisinnaasut saqqummersitsigut. Takuakka tupaallappunga nuannaajallallungalu. Ingerlaqqippallaartigattalu nipilersuummik takusaqqaalaassaagut. Qallunaatigikkut uagut qungujulluta kalaaleq hjemløs toqoqquunnarlugu, han fortjener ikke at leve. Der ligger en meget beruset herre og sover midt på jorden. Ja, men er han dansk eller grønlænder, hvad man er sådan? Qassit taatilluni suunngitsutut taatilluni imeriuttutut vakasutut inissitavugut isigisaavugut suli pigisaavugut. Maasi, una nipilersuut oqariartuutaa sakkortuvoq oqaasiilu. Sunaana ajunngequtigigaa? Uppernarsarpaa takutippaa ilumut kalaallit immikkoortitaasartut. Taamaammat sakkortuvoq, kamannarami, kalaaliulluni kamaamernarami. Kanngunarsinnaallunilu kalaaliulluni, kisianni aamma qallunaanik kanngunersinnaalluni. Taava qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassami oqallittariaqalerpugut ammanerusumik massakkut, eqimattakkaarluta ataasiakkaarluta sivisuumik oqallinnikuuvugut, tamatta kalaallit tamarmik nalunngilaat, aamma qallunaat nalunngilaat. Imaanngilaq qallunaaluartoq, qallunaaluartoqanngilaq aamma uagut qallunaaluanngilagut. Kisianni oqallinneq ilutsinni, kalaaleqatigiit iluanni, qallunaat iluminni, kisianni aamma uagut qallunaat kalaallillu akornatsinni. Johnny, illimmi qanoq isumaqarpit? Aamma maannakkut soorlu Danmarkimi tanerpoq ukiut 300-unngulerpoq. Taavalu iluamik aamma imatut eqqartuisinnaanerput aamma takkuttariaqalerami maannakkut soorlu arlaannik isornartorsiuilaarutta qallunaat pissutsinik ajornartorsiuilaarutta qallunaaluartutut taaneqartarnerput taanna aamma ikkappallaarami neriuppunga maannakkut itinerusumik ajunnginnerusumik paasinninnerusumik aamma oqallittoqalerumaartoq. Una 17-iinnarni ukioqarpoq. Qanoq sunniuteqarsinnaava taama inuusutsigisut saqqummernerat? Immaqa inuusoqigami, suli soorlu eqqarsartaasaa aamma inuusoqigami uagut utoqqaanerulaartuninngaanniit takunnissinnaaneq allaanerujussuuvoq, pissutsit piviusut takusinnaalluarpaat eqqarsaatersuutigisinnaalluarlugillu. Qujanartumik aamma inuusunnermini taamatut saqqummerami aamma inersimasunngornitsinni qanoq eqqarsarpallaalerluta imaluunniit eqqarsaatigivallaalerlugu, pikkunaalliartulaarsinnaasarami qujanartumik aamma inuusunnermini maqunusuinnermini taamatut saqqummersitsisut. Ja, qularnanngitsumik suli oqallissinnaasorujussuugaluarpugut kisianni. Qujanarsuaq maanga.